Haia, fy enw i yw Glasni Haf Owen. Fe wnes i astudio gradd hanes ag Almaeneg am 4 mlynedd gyda flwyddyn dramor yn yr Almaen. Dwi hefyd wedi astudio gradd meistr mewn hanes o flwyddyn diwetha. Nes i orffen y mis Medi. Ar y funud dwi'n gweithio fel Cydlynydd Cymru ar gyfer y prosiect Mentoro Myfyrwyr Ieithoedd Tramor Modern sydd wedi sefydlu yn yr Ysgol Ieithoedd Modern yn Brifysgol Gaerdydd. Fe wnaeth hyn digwydd oherwydd fy mod i wedi gwneud internship gyda y prosiect y flwyddyn diwetha yn y haf. Felly nes i gael ychydig o wahanol weithgareddau. Oedd rhaid iddo fi wneud tra o'n i'n intern. Roedd rhaid iddo fi edrych ar ein gwefan ar y we a gweld beth sy'n ni'n gallu newid oherwydd dio ddim wedi cael ei ddiweddaru am ychydig o flynyddoedd, a hefyd pa fath o articles newydd sy'n ni'n gallu ysgrifennu ar gyfer y wefan. Hefyd roedd angen i fi edrych am weithgareddau newydd ar gyfer gweithdy. Nathon ni gynnal blwyddyn diwetha ym mis Rhagfyr a hefyd pecyn ar gyfer athrawon gyda lot o weithgareddau i wneud efo ieithoedd mwyn iddyn nhw gael ei ddefnyddio yn y dosbarth. Roedd gen i ddiddordeb mawr gan fy mod yn astudio fy ngradd meistr ac yn ysgrifennu fy nhrwythod hir i hefyd wneud rhywbeth ar yr ochr sy'n gywir yn helpu fy natblygiad personol a fy natblygiad proffesiynol. Felly nes i ddechrau gweithio am 2 ddiwrnod yr wythnos gyda'r prosiect ac oedd o'n rili neis cael yr siawns i cael ennill arian a hefyd i wneud pethau mewn cyd-destun gwahanol oherwydd ro'n i wedi mentora efo'r prosiect am 2 flynedd fel mentor ac oedd o'n andros o neis cael gweld y pethau eraill oedden nhw hefyd yn wneud ac i gael gweld y prosiect yn y cyd-destun gwahanol yma a helpu nhw mewn ffordd wahanol. Felly roeddwn ni'n gweithio ar gyfer prosiect allgymorth sy'n gweithio gyda myfyrwyr o'r brifysgol lle dyn ni'n eu hyfforddi nhw ac yn gyrru nhw i ysgolion uwchradd lleol i fentora disgyblion blwyddyn 9 am y bydd o gymryd ieithoedd ar gyfer TGAU. Dyn ni'n gweithio gyda 4 gwahanol prifysgol ledled Cymru ac yn gweithio gyda myfyrwyr o bob un brifysgol a mae'n helpu i'r disgyblion yn yr ysgolion uwchradd feddwl am ieithoedd mewn cyd-destun gwahanol a meddwl am bobl, ieithoedd a diwylliannau gwahanol mewn ffordd positif. Peth fwyaf gret am gwneud yr internship iddo fi oedd y ffaith nes i gael gwaith allan ohono fo. Swn i ddim yma rwan yn gweithio yn y brifysgol os ni ddim wedi cael yr internship yn y haf. Oherwydd nath o rili helpu efo fy natblygiad proffesiynol a personol a nath o roi'r siawns iddo fi cael mynd amdan y job a cael cario ymlaen efo fy ngyrfa efo gweithio efo ieithoedd. Felly dyna oedd y peth gorau gywir amdan gwneud yr internship oherwydd nes i gael gwaith allan ohono fo. Felly dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod myfyrwyr yn y brifysgol yn deall bod gwneud internship yn gallu arwain at gael gwaith yn y dyfodol. Fe nes i gywir gweithio ar fy sgiliau cyfathrebu oherwydd rhaid i fi siarad efo lot o wahanol fath o bobl tra ni'n gwneud fy internship. Nes i hefyd gorfod dod yn lot fwy creadigol. Do'n i'n wedi arfer bod yn creadigol cyn cychwyn y gwaith fel intern, felly oedd rhaid i fi gywir meddwl amdan pa weithgareddau fysa'n gweithio ar gyfer disgyblion blwyddyn 9 oherwydd oedd hyn ddim yn dod yn naturiol iawn iddo fi o'r blaen, ond nes i gywir gorfod gweithio ar y sgil yna. Nes i hefyd gael mynd ar gwrs 1 diwrnod i wneud efo ysgrifennu ar gyfer y we, lle nes i ddysgu pa fath o bethau i ysgrifennu ar gyfer y we, ar gyfer ein gwefan, a beth sy'n gweithio'n well a sut i ysgrifennu ar erthygl sydd actually yn mynd i gael ei ddarllen. Wrth gwrs y fyswn ni, o'n i'n andros o lwcus oherwydd drwy weithio fel intern, oedd yr orian andros o hyblyg. O'n i mond yn gweithio 2 ddiwrnod yr wythnos, felly dwi'n meddwl os bysa myfyrwyr yn deall bod nhw'n gallu gweithio o gwmpas be maen nhw'n astudio, yr oriau maen nhw'n gwneud yn y brifysgol a hefyd unrhyw beth arall maen nhw'n gwneud tu allan i'r brifysgol, fysa nhw efo fwy o ddiddordeb yn gwneud internship. Hefyd
pwy a wyr ella gewch chi waith allan ohono fo. O'n i'n andros o lwcus drwy gwneud yr internship yma efo'r prosiect. Dwi rwan yn gweithio iddyn nhw a ella bysa myfyrwyr efo'r un siawns i wneud hyn drwy gymryd internship. Felly fyswn ni gywir yn deud wrth y myfyrwyr yn y brifysgol i fynd amdani ac i geisio amdan internship oherwydd mae wedi bod yn brofiad gwych ac yn anhygoel i mi.